Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Къе 5 лагьай августдиз, 2024 лагьай йисан, ЦӀийи Макьарин хуьре эхиримжи пуд юкъуз еке спортдин мярекатар кьиле физва. Ина спортдин майдандал, культурадин дараматдин вилик квай чкадал Кьиблепатан лезги районрин футболрин командайрин акъажунар кьиле физва. И мярекат тешкилнава гуьгьуьллу ксари, доброволецри, абуру гьарна хтанвай, алай вахтунда отпускадиз хтанвай Урусатра, вири регионра, исятда ина авазва, чаз аквазва СВО-дин иштиракчиярни, гьакӀа Россиядин вири регионра уьмуьрзавай, чпин пай кутазвай чи экономикадик ватанэгьлияр, жегьилар къе и турнирда иштиракзава. Куь фикирдиз гъиз кӀанзава, къе и пуд йикъан къене 16 командади иштирак авуна, ана иштиракзавай командайрин географияр гьисаб кьуртӀа, са ЦӀийи Макьарин хуьре кьве команда авазва, Билиждин хуьре, посёлокда авазва, Аваданди хуьре, Эминхуьре, Кучунри хуьре, Мегьарамдхуьруьн районда, Малакент, Аладаш, Агъа СтӀал, Курхуьр, ЦӀинитӀ, Агълабар, Герейханован совхоз, ДаркӀуш, Самур ва Цинал. Ина аквазвайвал, чи жегьилри вири чпи девирда школайра кӀелзавай вахтара футболдал, спортдал машгъул гадаяр къе инал кӀватӀ хьанва ва чпин акъажунар, чпин дуствал, чпин садвал мягькемарзава ва чи халкьдин руьгь хказва. Чна ина физвай мярекатрихъ галаз куьн танишарда, чалай алакьа ятӀа, бязи инсанривай хабарарни кьада, абур гьинрай я, вуч я ва алай вахтунда квел машгъул ятӀани чирда. Гьуьрметлу дустар, исятда финалдин акъажунар кьиле физва, чун рахазва и турнир тешкилай ксарихъ галаз, хуьруьн гадайрихъ галаз. Инал атанвай саки, за дегьне лагьайвал, саки вири жегьилар хтанвайди я патарилай ва алай вахтунда военный врач яз кӀвалахзавай чи и турнирдин тешкилатчи Максим Агарзаева чаз сифтегьан информация гуда ина иштиракзавай командайрикай, и кӀвалах куьне гьикӀ авунатӀа лагьана кӀанзава. Вирида салам алейкум. Има хуьре пуд лагьай турнир ийизвайди, гьар кьуд районди, вад районди командаяр атанва иниз, 16 команда тир, къвезвай тир на вылет. Вири турнир авунвайди я и хуьре, чи стхайри куьмек гана гзаф, спонсорарни хьана чаз, Аллагь рази хьурай абурулай. Ахпа куьмек гайи гадаярни ава ина гзаф: Маликов Муртазалиев, Тимур Жалилов, Эльдар Шахламазов, Рамазан Загирбеков, Азим Шахламазов, гьабуру чна вири санал, чи ругуд кас авай, чна сагъ-саламат авуна, чи Аллагь рази хьуй спонсорарни: Дербедова ресторан Озеро, агентство Джемиев, Фархад Джемиеваз, ахпа торговый дом Новый Макат куьмек гана, Аллагь рази хьурай. Амай стхайрини гзафбур куьмек гана, ну, гьабуру чпин тӀварар кьамир лагьана. Ахпа и Сократ Фатуллаевни, гьадан Аллагь рази хьурай. Има третий ежегодный турнир ийизвайди хуьре, Аллагьди гайитӀа, дальше больше чна хъийидайди я. Гьуьрметлу стхаяр, чаз аквазва, има официальный турнир туш, куьне куь къуватдалди, райондин администрацийрин къуватар алачиз, куьн тупламиш хьана, куьне куьмек гудай ксар жагъурна, аквазвай гьаларай алакьзава, инсанар авазва, рикӀ кузвай ксар авазва, гьа и кӀвалахар хьиз, амай маса кӀвалахарни чал алакьдайди я хуьруьн. Тушни акӀ? Тимур Жалилов хтанвайди я Сургутда отпускадин вахтунда, гьамиша спорт авайди я, вуч авай чкадани инани къени иштирак ийизва. Чухсагъул, чан сагърай виридан. Ингье чун исятда акъатнавай тир полуфиналдиз, чун Куркент. Куркент дальше прошёл. Ничего страшного, в следующем году адалай отыграемся. Чухсагъул лугьуз кӀанзава Максим стхади вирида лагьана, чаз куьмек гайибур, чпелай чухсагъул, чан сагърай, Аллагь рази хьурай. Чна в дальнейшем генани хъсан ийиз алахъда. Чухсагъул квезни, атана хьиз, короче, чаз ихьтин поддержка гузвай. Аллагь рази хьурай квелайни. Чухсагъул виридаз, вуч лугьуда. Сагърай, гьуьрметлу тамашачияр, гьуьрметлу районэгьлияр, гьуьрметлу чи жемятар, ватанэгьлияр, ина са спортсменар ава, чакӀа хуьруьн агьалиярни ава, жегьиларни ава, яшлубурни ава. Иниз къе накь хтанва, СВО-дай хтанва чи ватанэгьли игит Магомедов Рамазанни хтанва, ваз хвашкалди. ГьикӀ я кӀвалахар, ял язавани? КӀвалахар вири хъсан, за яваш-яваш хтанвай килигиз футболдиз, рикӀ алай футболдални. Зак вири хъсан. Спонсор я, гьадан куьмекар ганва, Аллагь рази хьурай гьадалайни, Рамазаналайни. Рамазан алатай йисуз хтайла чаз ада интервью гайи тир гадайрихъ галаз, ада вичин аскервилин буржи кьиле тухузва. ГьикӀ авани чи гадайриз къуллугъ, гьикӀ ийизва чи гадайри дяведин гьерекатрик? Гадаяр вири хъсан, яваш-яваш физвайди вилик, вучда чаз, дяве ма вуч чна, чагай жеда са, чагай жеда кӀвалахар чна ийизва. Сагърай, ина гьадан стха, тӀвар гьикӀ тир? Мегьамедов Тюменбегни хтанвайди я, Сургутдай хтанвай, тушни? Лагь ви спортдин агалкьунар, алакьунар. Ассаламу алейкум виридаз. Спорт гьана авайди я, хтайла инани жуван хуьруьн команда гадайри ша лагьана къугъвайди я, къугъвазвайди я. Жедай са куьмек любой вахтунда гьанани ина ийидай. Максим, алай вахтунда турнирдиз вужар акъатнава, нетижаяр гьихьтинбур алай вахтунда? Полуфиналда авай тир Самур, Малакент, Новомака, Куркент. Финалдиз акъатна Самурни Куркент, исятда пуд лагьай чкадиз дяве чӀугвадай Новомакадин Малакентди, ахпа первый чкадиз, финалдиз Самурни Куркент къугъвадай. Сагърай, квехъ агалкьунар хьуй, чаз кӀанзава маса командайра авай гадайрихъни таниш жез, гьабур атанвай чкайра, жез хьана хьайитӀа, гьабурухъ галаз чун таниш жен, танишра башламишин. Судейство, исятда вообще судейство хъсан авуна. Чаз тариф ийидайвал ава стхадилай чи судействодиз, чаз эвернавайди я куьмек гуз. Ямудин стха Яраблинкадилай ма, вуч любители футболдин, постоянно во всех турнирах участвует. Ани атанва судиться, вирибур тарифар ийизва, чухсагъул вичиз отдельно. Аллагь рази хьурай вичелай. Заз чиз чешнелу турнир хьана, и кӀвалах генани вилик фида. Иншаллагь, иншаллагь. Исятда, гьуьрметлу юлдашар, ял язва, гьазурвилер аквазва командади полуфиналдин, финалдин къугъунриз ва чи патав агатзава чи райондин ведущий тренеррикай сад, Герейханов совхоздин тренер Гьажиагьмедов Абдулазиз стха. ГьикӀ физва къенин мярекат, ви пешекар яз ви акунар гьихьтинбур къенин турнирдин? Сен сагъ лугьуз кӀанзава, ассаламу алейкум виридаз. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава и турнир организоватьнавай гадайриз. Има лап высшем уровне тухузва, судейство патахъай хьайитӀани, организация патахъай хьайитӀани. Ихьтин турнирар валлагь чи районда гзаф тухуз хьанатӀа, гьар хуьре чи жегьиларни дуьз рекье жеда. Заз вуч лугьуз кӀанзава, агалкьунар хьуй турнирдин гележегда генани. Вичел сагъвал гуй, выиграть хьайибуруз мад чпиз агалкьунар хьуй. Заз аквазвайвал, хъсан чешнелу турнир хьана, заз чиз, гьа ихьтин турнирар маса хуьрерани, районрани хьайитӀа, хъсан жеда. Эхь, амачир кьван валлагь хъсан турнир хьана лап, заз лугьузвач, ждать, им же пуд лагьай йис я, къвез, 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 къвез гадайри лап, лап хъсандиз тухузва турнир. Организация хьайитӀани, лап судейство хьайитӀани, гьи патахъай хьайитӀани, вири патарихъай. Агалкьунар хьуй гележег чпихъ генани, чан сагъвал гуй, сниматься куьн атана хьизди. Сагърай. Ви чан сагъвал гуй, стха. Агалкьунар хьуй, сагърай. Чна суьгьбетзава Самур командадин векил Расим стха, карчи я, вичик жезвай куьмек Самурда вацӀун а патани ийизва, и патани. Аллагьди хуьй вуч, къенин мярекатдикай куь фикирар? Чи фикирар, чи жувад има пересечь ам эцигнавай, команда эцигнавай. Ну, чаз команда авайтӀа гьамиша чун маса поле авач жувзавайди ма, ихьтин минка. Машаллагь, квез хъсан полени ава, хъсан командани ава, ина макади зугил перази турнир хьанвайди. Чун къвазва Къартасрал, гьанрал товарскийяр, абур чна турнир има перазри фикирна, эцигна, гадаяр кӀватӀна, хкана вири хуьруьн гадаяр я, вириз прописка авайди я. Ахпа, ну, попробовали себя на большом футболе, вроде получается нормально. Финалдиз акъатнава, гила дальше не будем. И не менее красивую игру покажем финалдани. Агалкьунар хьуй. Сагърай, сагърай, сагърай. Чун таниш жезва мад иштиракчийрихъ галаз. Гадаяр, куьн гьинай я, куь тӀварар, алай вахтунда гьина уьмуьрзаватӀа, заз чиз, куьн исятда отпускриз хтанвайди. Москвадай хтанвайди я, Шамхали Казиметов, Куркентда. Зун замдиректор я магазинда кӀвалахзава. Отпускриз хтанва? Отпускриз хтанва, ингье ихьтин турнир физва хъсан. Чи гадайри, Аллагьдиз шукур, выигратьна къе. Вучиз зегьмет чӀугвазва, ингье исятда финалда ава. Килиг, вуч жедатӀа. Рафи Михайловича зи тӀвар, зун кӀвалахзавайди я Республика Комида, город Усинскда, нефтяной рекье авайди я. Ахпа и турнир авунвай стхайриз сад лагьайди чухсагъул лугьуз кӀанзава чпелай, Аллагь рази хьуй. Чпиз къене акьул хъийизвай турнир, вирида кӀватӀ хьана, чакай жедай куьмек чна, вири гадайри авуна, идалай зурба хъсан турнир арадай йикъар акурай. Квезни къе инал чавай гаф къачуна, за чан сагърай куьнни. Ахпа халу, чун вири рази я, ингье выигратьна и турнирза команда выигратьна, чун акъатна финалдиз, финалда агъуд Аллагьди гайи Самурдихъ галаз выигратьна, вири рази хьана инлай, чун гьарда чи кӀвалериз хъфена, вирида са ихьтин соревновательный акъажунар, соревнованияр жедай йикъар акурай. Вири Аллагьди хуьрай халу. Сара гадаяр, чаз аквазва, саки вири гадаяр, вири жегьилар, аялар туш, хизанар авай, чӀехи, чпин уьмуьрдин рехъ тухузвайбур, гьарна тухузвайбур, куь патарал гьикӀ яшамиш жезва, куь спортдал, общественный уьмуьрда, чи ватанэгьлийрихъ алакъаяр гьикӀ ава? Чун гьанани халу, гьа кӀвалахзавай чкайрани кӀватӀ жезни и стхани, Шамхални гьам вичин командаяр аваз гьана лезгийрин арара физ, къугъваз, гьана участияр ийиз, участвовать ийиз, гьа гьакӀ зунни гьа гьанра жуван компаниядин патай физ, гьакӀ вири сагъламвилелди кӀвалахиз, алахъиз, гьа и акъажунра авайди гьамишанда. Чан сагърай халу. Гьуьрметлу дустар, Эфендиев Ямудин Малакентдин хуьряй атана къенин турнирда судейство кьиле тухузва, ам я пешекар судья, ада вичин кӀвалахдикай чаз малумат гуда, гьинра иштиракна, гьихьтин клубра хьана, гьихьтин судействойра хьанатӀа, Ямудин стха, кьве гаф лагьана кӀанзава. Салам алейкум, всех приветствую. Меня пригласили на этот турнир отсудить ещё несколько сезонов назад. Это ежегодный турнир, я здесь участвовал, становился чемпионом этого турнира в составе команды. Судить я начал, вот, 2 года назад я получил судейскую категорию и постепенно начал судить. Так получилось, судил, у нас лига Азерпетрол проходит в формате 6 на 6, там отсудил, Билиджинской футбольной лиге судил, судил несколько матчей на чемпионате Дагестана. И вот по приглашению Максима приехал сюда, чтобы отсудить этот турнир. Ну, и турнир гьикӀ кьиле физва, физвай къайда, къугъунин къайда, и лугьудайвал, качество ери къугъунин футболистрин. Турнир очень хороший. Здесь многие лица, примерно, это мы, которые постепенно встречаемся, они не только здесь, они играют во всех лигах разных. И команды хорошие, укомплектованы. Мало футбола, если честно, на Юждаге. Поэтому каждый раз, когда подобные турниры проходят, это сплочённость большая, развитие спорта. Это помогает, это нас, да, для нас это очень хорошо. И побольше таких турниров. Естественно, огромная благодарность организаторам и само село Новомака. Они постоянно здесь проводят, уже несколько лет мы сюда приезжаем, и гостеприимство, всё на высшем уровне. Самое главное вот это. Чи Юждагда футбол арадиз къвезва. Постепенно, да, постепенно приходит. Если вы заметили, на чемпионате Дагестана Леки возобновил свою игру, поэтому есть куда пойти. Турнир Азерпетрол проходит на высшем уровне, несколько ещё всяких турниров проходит. Да, и вот эти турниры, которые постепенно, ну, несколько дней проходят, это Исятда Дагъустандин чемпионатда чи райондин Куьре, Агъа СтӀал командаярни хъсандиз къугъвазва, хъсан футболистарни авазва. Гьабурукай вуч лугьуз жеда, квез сад хабар авани? Да, да, в составе Кюре в Национальной футбольной лиге я лично сам играю. Уже третий сезон нахожусь. Сейчас в ноябре у нас начнётся новый сезон. Я в составе Кюре становился обладателем Кубка Дагестана, обладателем Суперкубка Дагестана. Ашагастал, они тоже очень хорошая команда. Сейчас, кстати, проходит Джарулаевский турнир в честь, и там хорошая такая организация, всё. Футбол постепенно приходит. Футбол — это лучший спорт в мире, считают. Это первый спорт в мире. Спасибо большое. Спасибо большое. Стоим. Повернулись, как болельщики. Матч за третье место. Играет Малакент и Новомака. Приветствие команд. Команда Новомака наш. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Команде Малакент наш. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Вратарь готов! Вратарь! Ушёл, ушёл, ушёл. Азим, але! Азим, назад, назад, назад. Давай, Азим! Играем, играем, мяч у вас. Тёма, вакӀи номер квайди? Третья, пятая, клика. Нет, всё чисто, играем. Гол. Я! Один мяч, один мяч. Вот и мяч. Чисто играем. Азим, пас. Отлично. Так, нормально. Поворотом, поворотом. Красавчик. Красавчик. Поворотом, поворотом. Ака. Это просто фол. Три. Да, да, он просто так упал. Ях, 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 раз, раз, ях. Я рада, я рада. Поворота, поворота! Завершился матч за третье место. Играли хозяева чемпионата Новая Мака против приглашённой команды Малакент. В упорной борьбе Новая Мака забрала победу со счётом 7:2. и стали призёрами. Утешительный финал для хозяев. Амурский областьдай хтанвай Малакентдин командада къувана, куьн исятда амукьна, вун язва военный врач. Жуван кӀвалахдикай, футболдикай, чи гадайрикай ви фикирар лагь. Сифтени-сифте лугьуз кӀанзава чухсагъул чи турнир авунвай гадайриз, лезги стхайриз, виридаз сагърай. Ну, кӀвалахдикай вуч лугьуда? КӀвалах военный духтур я, кӀвалахзавайди я, ана кьулухъ къуз как раз инал чун къугъвадайла, Макьар гада как раз пис хьана, адазни куьмек гана чна, санал вирида. КӀвалах кӀвалах я ман, духтур я, куьмек гузвайди халкьдиз, жувавай жезва. А пис хьанвайди вуч хьанвайди тир? Пис хьанвайдаз хкатнава. Сознание квахьна, нокаут хьанва. Дуьз нокаут, метӀ акьун чинеда хкатна садиз. Ага. И куь вахтунда арадал хьана, къени вун и турнирдин къугъваз гатӀунна, духтурни я, и игрокни я. Агалкьунар хьуй. Сагърай, чан сагърай, виридаз чан сагъвал гуй, Аллагьди куьмек гуй. Сагърай. Уходим. Всё, стоим, повернулись. Поприветствовали болельщиков. Финальная игра, братья. Команда Куркент и команда Самур. Приветствие команд. Команде Самур наш салам алейкум. Команде Куркент наш салам алейкум. Удачи, удачи. Удачи, удачи. Дальше. Сразу и руку дать. Вратарь готов? Вратарь! Давай, давай, аккуратно. Раз, два. Ингье, гьуьрметлу дустар, Курхуьруьн командади турнирда сад лагьай чка кьуна, квез мубаракрай. Курхуьр. Сила. Мубаракрай. Ну, гьикӀ акуна квез, четин хьанани, заз чиз игрокар, командаярни заз хъсанбур тир, ну, куь команда виридалай хъсан тир. Вири командайриз чухсагъул. Чун гьар им кьвед лагьай йис ава чи стадионда первыйрай хьана, гила чаз са просьба. Районда алай чи совет агакьардайвал, чи жегьилри чи хуьре поле ахъайдайвал в скорейшем времени. Им чи виридан патай чӀехи просьба я сад лагьайди. И турнир авунвай стхайриз чпиз къенлай кьулухъ чӀехи агалкьунар хьана, чӀехи стадионар хьана, инал иштиракиз. местныяр кьур тавурбур чпиз иштиракар гьикӀ лугьудай тирда. Иштирак. Иштирак, чан сагърай чпи, вирида чан сагърай, сагъ хьуй. Жуван кьунар хьурай. Просьба агакьара. Самурдин гадайрихъ галаз чун рахазва, куьн гьар хтана и чи патариз къвезвай туш. Самур вацӀун и патаз атанва, кьвед лагьай чка кьуна куьне. Мубаракрай. Соперникар гьихьтинбур я? Квез гадаяр гьикӀ акуна, футбол гьикӀ акуна, куь фикирар? Ну, первый чун выступать конечно, и турнирда. Но теперь будет, значит, что Самур команда, во, хотели первый это показать, чтоб чаз и турнирар хьайила вири жеда ман, как ни та первый, ну, место кхьейвал чаз, гьамиша первый жеда чаз къе, второй хьана амач. Гьамиша так соперник са куьлуь тактика применить, но они чуть сильнее оказались. Альгьамдулиллагь, Аллагьди кӀевун хьана, гадаяр хъсан хьана. Поздравляю их и нас. Куь хуьре футболдин поле ава? Гьеле куьнани авач? Чаз поле авач. ЯтӀани куьне кьвед лагьай чка кьуна, мад еке агалкьун я, мубаракрай. Чаз даже къведай ту гьа пата. Са поле авай, гьанал ихтияр гузва чаз, чун ниже зоны филерлайни. Чаз къведай са стадион авач, мини. За чиз гила квез жеда. Гила им ватан. Иншаллагь. Сагърай, мубаракрай. Чеб къабулна къвезвай, нормально. Молодцы, молодцы. Чухсагъул, гадаяр, атана турнирда участвоватьна, квез Аллагь рази хьурай. В дальнейшем чна генани хъсан ийиз алахъда и турнирар. Чна гатӀуд награждение, иншаллагь. Ина чаз кьве кас хьанва. Самурла Рустамов Мадрид. И Шабатов Нурдин. Лучший защитник Шагьламазов Азим. Лучший вратарь Бабаев Умар. Самур команда. Самур, да, я. Молодцы. Лучший игрок награждается Вагабов Рафим. Команда Куркент. Письма вручаются Эфендиеву Ямудину Абдулнасировичу за профессиональное и объективное судейство. Благодарственное письмо вручается Шихкеримову Гаджикериму Бегеровичу за помощь в судействе проведения. Грамотой награждается ветеран футбола, тренер команды совхоз Герейханово Гаджимагомедов Алимагомед Гаджимагомедович. Сагърай, агалкьунар хьуй гадаяр виридахъ. Награждается команда Малакент, занявшая четвёртое место в Кубке братства Юждага, награждает Рамиз. Мубаракрай. Генани агалкьунар хьурай, чан сагъ хьурай, дуьнья ислягь хьурай. Сагъ-саламат хьурай вири стхаяр, Аллагь рази хьуй, чан сагърай виридалай. Третье место награждает Раджабов Рамазан, ветеран боевых действий. Награждается третье место команда Новая Мака. Первое место награждает наш аксакал, ветеран Али Мегьамед халу. Так, капитан, подходим. Команда Куркент. Куркент, занявший первое место. Гадаяр, сагърай, генани агалкьунар хьуй виридахъ. Чан сагъвал гуй виридаз. Генани турнир тухвай гадайриз чан сагъвал гуй. Агалкьунар хьуй чпин генани. Аллагь рази хьуй виридалай. Сагърай. Гьуьрметлу тамашачияр, пуд юкъуз къизгъин гьалара кьиле фейи Юждагдин 16 командадин турнир акьалтӀарна. Турнирдин тӀвар инал чаз малум хьайивал, «Братство Юждага», чаз акурвал, вири гадаяр, вири командаяр дуствал аваз, къал-къиж авачиз, меслятдалди стхаяр хьиз хъсан къугъунни къалурна. Чна умуд ийизва къенлай кьулухъни гьа ихьтин, гьа и турнир мадни гурлудаказ, гзаф командаяр аваз кьиле тухудайди. Гьа иналди чна чи репортаж акьалтӀарзава. Квез чӀехи хийирар.